Şunu bir kaldırayım. Tahin dünyanın en güzel maskelerinden biri oluyor. Tahinle çok güzel maske oluyor. Şöyle hanımlar bilir, maya maskesi hanımların arasında çok moda. Böyle maya maskesi yaptım diye. Evet, ben de yıllarca böyle bir o furya çıktığı zaman ben de maya maskesini yaptım. Yaptım. Sonra bir baktım ki maya cildi kurutuyor. Yani özellikle her cilt değil ama kuru ciltlere ben maya maskesini tavsiye etmiyorum. Ya da yaparsanız, maya maskesini yaparsanız mutlaka içine yağ koyun hanımlar. Yağ koymadan cildimin çok kuruduğunu ve birazcık hatta o maskeler ben kırışıklıklara iyi gelsin diye yaptım. Daha da maya maskesinin biraz daha insanı böyle buruşturup kuruttuğunu hissettim. Maya çok iyi geliyor evet, ama yağ ile birlikte iyi geliyor. Kurutmayın. Şöyle şunu yaptığım zaman çok güzel sonuç aldım. Sizinle de paylaşmak istiyorum. Bir çay kaşığı maya. Bazıları bir tatlı kaşığı koyuyor ama ben sadece bir çay kaşığı koyuyorum. Bir çay kaşığı yaş mayayı, bir tatlı kaşığı kefirle birlikte, kefir de cilde çok iyi geliyor. Kefirle birlikte açıyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı kefirle ve bir tatlı kaşığı tahinle. Tahin de çok iyi geliyor cilde. İnanılmaz güzel bir maske oluyor. Kırışıklıkları açıcı özelliği de var. Şöyle sadece bir çay kaşığı maya, bir tatlı kaşığı kefir, bir tatlı kaşığı da tahin. Bunların üçünü de güzelce karıştırdım. Karıştırdıktan sonra cilde uyguluyorsunuz. Uyguladıktan sonra kuruyana kadar bekliyorsunuz. Bekledikten sonra yıkıyorsunuz. Yıkadıktan sonra da sonucu görün. Gerçekten cildi pürüzsüzleştiriyor. Siyah noktalara da çok iyi geliyor. Besliyor. Tahin zaten muhteşem bir şey maskelerde. Gelin size uygulayalım. Ne vardı içinde? Tekrarlayayım bir daha. Dinlemedim. Orada yazık giyiniyordu. Tahin var, maya var, kefir var. Şöyle güzelce sürelim size de. Size de sürelim. Anne kız mısınız? Ay ne güzel. Hii, maşallah. Maşallah. Abla kardeş gibisiniz. Kaç yaşındasın? 18. Ay 18. Ne güzel, benim kızımdan bir yaş büyükmüşsün. Ne güzel yaşlar değil mi? Harika oldu. Şöyle. Bunu hep tekrarlıyorum ama yeni açanlar için tekrarlayayım. Maskeleri hep yukarı doğru sürüyorsunuz. Fırçayla da sürebilirsiniz, elinizle de sürebilirsiniz ama yukarı doğru sürüyorsunuz ki cilt böyle bir yukarı doğru kurusun ve gerginleşsin diye. Ilık suyla akıtıyorsunuz. Daha sonra yeniden soğuk su ile birlikte cilde böyle birazcık şok etkisi yapıyoruz. Herkese tavsiye ederim. Hanımlara da, erkeklere de tahin, maya ve kefir. Feridun Bey, tahin susam değil mi? Serap Hanım, susamı kavuruyorlar. Kavurduktan sonra sıkıyorlar. Oluyor tahin. Bir de tahin neye iyi geliyor hanımlar? Şu küsen kaşlarınız var ya, o küsen kaşlarınıza mutlaka tahinin üzerinde olan yağ vardır ya, böyle üstüne azıcık bir yağ çıkar şöyle bir parmak kadar. Onu kaşlarınıza sürdüğünüz zaman gerçekten kaş çıkartma özelliği de var. Tahinin evet o üstündeki yağ evet besliyor. Tahin maskesi maya ile birlikte çok güzel oluyor. Kuruyor da. Şöyle burnunuza da sürelim. Evet, biraz da yiyebilirsiniz tabii. Şöyle aradan dilinizi çıkartıp kenardan bir bakın tadına. Ay ne güzel. Bugün anne kızlar gelmişler. Oo maşallah. Hep anne kızlar gelmişler stüdyomuza. Kefire mesela kaşık değmemesi lazım. Kefire, şimdi hanımefendi diyor ki Feridun Bey,
kefire metal kaşık değmemesi lazım. Vallahi ben değdirdim, karıştırdım da. Yani bilmiyorum artık. Bu maskeden de gayet de güzel yararlanıyorum. Hiç de bir şey olmadı.